Gini ya Tong ya, lu kan sekarang udah gede. Gue pengen lu nuntut ilmu agama, biar lu pinter, biar lu soleh. Lu Iya. ikut dah tuh ke pesantren sama mamang lu ya, Buat diantar ya. Buat bangga baba lu. Oh jadi kalau begitu maunya emak, baik deh Akdi bakal ngikut Cang Sarkim buat ke pesantren. Wah, Tapi lu bener jadi anak pinter ya Tong ya. Tenang aja mak, yang penting emak ridho, kita semua pasti aman. Ya udah, gue percaya sama lu ya. Yaudah, Ya udah kalau lu gitu. berangkat dah sama mamang lu ya. Saya pamit dan doain Akdi ya mak. Ya Tong, mah doain biar Cium lu jadi tangan anak mak lu. pinter. Nah gitu. Iya. Jangan ya, Tong. Sedih. Ya udah. Iya. Empok ikhlasin aja. Akdi biar saya bawa ke pesantren. Tenang aja mak. Ya. Oni, Ya, Bang. lu jagain empok ipar gua. Siap Bang. Kalau gitu kita jangan pakai lama. Iya. Ya, Ya Pok, udah, ya. Bang. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Bang, di jalan ya. Ntar abang nongol dari atas lagi ya. Tato nongol. Akdi. Iya. Ya udah nih. Iya. Kan ibu sedih nih. Gak usah sedih.